Бүгүн Дьокуускайга доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго хайыһарга республикатааҕы турнир буолла. Манна үөрэнээччилэр эрдэттэн бэлэмнэнэн, күрэхтэһии тыҥааһыннаахтык ааста. Хамаанда бэриллээтин кытта хайыһардьыттар харса суох түһүнэн кэбиһэллэр. Доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго күрэхтэһии үһүс сылын ыытыллар. Бу сырыыга 30 оҕо кэлэн бастыыр иһин эрбии биитини эрэйистэ. Төһө да билигин хаар быһыта сиэһэн лаппа ириэрэн хайыһардыырга соччо табыгаһа суох да буоллар, оҕолор ыйыллыбыт кэрчиги өр гымматылар. Эдуард Андреев дзюдонан, самбанан дьарыктанар, сороҕор футболлуур, хайыһардыырын эмиэ олус сөбүлүүр. С маленьких лет начал кататься. А так давно не катался, вот только сейчас начал. До этого не тренировался. Оҕолорго көх-нэм буолан аҕам саастаах дьон эмиэ кытыннылар. 72 саастаах Семен Рязанскай 4-5 сыл физкультура учууталынан үлэлээбитэ. Кэлин атаҕынан моһуоҕурдар даҕаны спордун бырахпат. Үөрэнээччитэ киниэхэ хайыһардаатын диэн анаан-минээн олбохтоох гына оҥорон биэрбит. Онон кырдьаҕас учуутал кыралаан дьарыктанар. Хаарды дьарыктабытым. Хаар оҥотторобут күҥҥэ балтараа чаас ордук дьарыктар. Билигин доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор бэйэлэрин кыахтарынан эрчиллэллэригэр условия тэриллэр. Ол да иһин сылтан сыл күрэхтэһии тыҥааһыннанан иһэр. Күрэхтэһиилэри ыытан оҕолор көрөннөр-истэннэр, дьону көрөннөр бэйэлэрин олохторугар тардыһаллар буолар. Доруобуйаларын уонна бөҕөргөтөллөр. Спордунан эһиил эмиэ өссө кэлэн күрэхтэһиэхпит диэн ыйыталаһаллар. Күрэхтэһии түмүгүнэн бастыҥ көрдөрүүлээхтэри үөрэ-көтө чиэстээтилэр. Кыайыылаахтар грамоталары туттулар, түөстэригэр мэтээл чаҕылыйда. Былырыын бастаабыт Айаал Колодезников быйыл даҕаны иннин кимиэхэ да биэрбэтэ. Түөрт мүтэ Хурбалта күндээ кэллим, күрэхтии үчүгэй ааста. Ити курдук күрэхтэһии бэрт тыҥааһыннаахтык ааһан, эһиил өссө элбэх үөрэнээччини түмүөҕэ. Екатерина Носова, Гаврил Дичков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.